Kachonghu ta abang nangthanlo. Mudhoram Lekthe pilo kedip nai. Mudhoram Lekthe ta halabangso kachonghu alongsi kerapdun thu pulo tangte lasi tovar ke pilo, tovar ketho pilo. Lasi Mudhoram Lekthe ke lake inut corrupted amonit lo. Sang kachonghu pensi alangli EM tong apacheman ne, sang kachonghu pensi election chepahailo ne, non ma alangli ahin pu nangkok, alangli sang kachonghu pensi election ahut tangka ke kethok thoklo lagi. Neli pui pui abangke neli ahokpet jongsi la supply department lapen LAMPS do-an aphan je neliphan jongsi in charge nangpite neli sang kepalong labi lagi. Ahokpet ke. Athe non labangso Karbi Anglong a-LAMPS do-an abangke corruption abangke thedung do. Beneficiary total East and West la, ko-an lo, beneficiary 6,57,718 ne lason beneficiary do. Anke laso beneficiary pen jongsi sang kangthandun pulo tangte 13,818 ne ko-an ne lason quintal sang do ningkan la chiklo jonglo. Anke laso sang jongsi alangtum jor pulo tangte ningkan isi ke 47 crore atangka latum long. La corruption asang lo lagi. Lasi neli kipu dam abangke Mudhoram Lekthe kehai aphan alanglisi ketoi ma. LAMPS do-an atum aphan sang ilin ilin thanunoi pu Mudhoram Lekthe tong atoi ma. Alanglitum a-LAMPS a-members, a-secretary, a-chairman atum aphan pi apotlo nangtum sang kangthanun pi apotlo pupedet kente. Dealers atum aphan pi apotlo keduk kele sang thanun, ingthandundet pu alam pi apotlo alangli pupedet ke. Athe Mudhoram Lekthe labangso corruption along ke thedung kacherapdun do lagi. Alangli kaningjelo Kursing Timung le pachitu damnang pusi pulo. Kursing Timung konat pen latum po, nangtum department dong tu apotlo tu thekthedet ke. Jongsi nangtum thekthe pulo tangte labangso council pensi nangtum chirjen lamut. Nangtum jongsi keduk kelak asang pithekthelo pulo tangte labangso arpu pen nangtum council en machi-o lamut. Netum APHLC leader J I Kathar sir nangkejapon halabangso ateng netum pilapji. Lapen sang nelitum APHLC ke labangso sang kangthan abang epangtonvekji, ingtonte pulo tangte kachesong abang ingtonte. Athe netum kachesong konatlo? Court si chesong ami. Netum non a-LAMPS an netum inquiry thailo. Halabangso a-LAMPS along tin a-LAMPS ta netum sang thanun pu abang nangthanlaplo. Kachonghu ta abang nangthanlo. Mudhoram Lekthe pilo kedip nai. Mudhoram Lekthe ta halabangso kachonghu alongsi kerapdun thu pulo tangte lasi tovar ke pilo, tovar ketho pilo. Lasi Mudhoram Lekthe ke lake inut corrupted amonit lo. Sang kachonghu pensi alangli EM tong apacheman ne, sang kachonghu pensi election chepahailo ne, non ma alangli ahin pu nangkok, alangli sang kachonghu pensi election ahut tangka ke kethok thoklo lagi. Lasi pini Bokolia LAMPS, Tetiliguri, halabangso dealers, Rojapathar a-LAMPS a-secretary masi pulo netum ke linpho ke pi-un-e pu abangke angthek netum along do lagi. Pulo tangte Mudhoram Lekthe apotlo dojoi kente. Mudhoram Lekthe ke inut corruption, inut kelengkari amonit lo lagi. Alangli ke kelengkari thedung keklem abang pulo, lason abangphu aphan ke Karbi Anglong arat tame lapen dak Langpher arat tame reject nangpo. Alangli amen tha jongjong aphansi kematha. Alanglitum pulo sabka saath sabka vikas pusi pupo. Sabka saath sabka vikas pulo tangte keduk kelak asang kangthanun ke sabka saath sabka vikas kalilo lake. Hala keplang atum kethek atumsi bang sang endun thulong er er atum ya. Lasi alanglitum lason abangke klemkledet nangji. Lapen Tuliram Ronghang tame labangso Mudhoram Lekthe aphan prapjin pen labangso alam lamboi pachipi nai, jongsi labangso alam lamboi pachipipe pulo tangte Tuliram Ronghang ta kacherapdun dolo pusi netum pu nangkokpo. Alangtum pulo netum Arboretum along ta meeting bilo pusi ningje. Alangli netum ladak Langpher a-secretary mata, a-president mata dolo. Alangli angno ta nangningjedunlo. Netum Arboretum along ta CM atum pen chingvailo laso alam pu. Kachingvai ke keduk kelak atum aphan rap nangji pusi kachingvai. Sang ingthandun-e pu hadak kachingvai kali gente. Lasi latum aphan komatlo authority kepi ke. Sang kangthan order Assam government pen ta ave, lapen India government pen ta labangso sang kangthan order ave. Order ave pen sang kangthandun pulo tangte lake illegal pusi itum pu nangkokpo lapen corruption pusi pu nangkokpo. Lason corruption abangphu abangke netum APHLC pen ke mentuni ta o-e lapen alanglitum aphan court ateng pen kepangsaisi jail kethapji aphansi netum sai klembom. Lake Karbi Anglong arat aphan pachinilo, 6,57,817 amonit a-beneficiary atum aphan netum sang palong-etji aphansi netum klembom pen long-e-e ticket atum ke labangso kachesong abangke movement abang ingtonte netum a-mission lo labangke. Lake J I Kathar sir atum aphan nangkepinkhat a-mission lo, laso a-mission abang ke nelitum klemvek pu lake. BJP ke Inglong aso aphan mate Karbi akhei aphan kerai a-party kali lake. Bharatiya Janata Party pulo kente. Dei, dak ke ha Bihar asor adopo, ha West Bengal asor adopo. Itum akesung ke bang ha Bihar asor nangchinine, ha UP asor nangchinine, ha Delhi asor nangchinine. Nangkechini ke dak Karbi Anglong kedo klung atum si nangchiniji. Dak atum si kesung talam ta nangchiniji. Khei kesung kopilo, longle komatlo nangcherai te ta dak atum chini. Pini Karbi Anglong alongle nangthi-et nangcherai ta pini Modi atum pulo ingsamri kente. Himanta pulo ingsamri ke. Dei. Lasi itum BJP along kedun ke ale ave. Lapen BJP along vang-et non, BJP along pen nangtum chi-or vang-et dak APHLC along. Neli pu abang ke. Athe ilitum hala dak dodun bomlo putangte, ilitum bang Bihar pen kevang keche aphan adim kepek aphan itum dim kerai pidun si itum keklem si theklongpo. Athe non nangli pini BJP aphan vote kipilo putangte, Bihar pen keche aso atum aphan dim klong thikpi asai ke kerapdunlo. Nangli vote pak pen. Seta nangkhei pini kithi pone kereng pone hala abang ke nangli cherap un-elo. Pini Tuliram Ronghang un-an le ingtang chepaklang seta alangli ke kongkang. Kongkang. Kongkang mo chinilo ke dei. Tharve athele liklo pulotangte kongkang ke envekji. Seta tharve likpet ke laso kongkang ta var chori. Mo Tuliram Ronghang ta var phitji lagi. Labangso alam ning chiki nai. Dei. Lasi ilitum BJP along ke chepa-okdun si chepa-okdun nangnelo. Itum kechepajokji aphan si itum klem nangpo. Tuliram Ronghang Karbi thekthek ong ma, a Ronghang le chetong ong, a Tisso le chetong ong, Karbi akhei aphan keklem unji abang ke mantumi ta klem un-e latum. Jongsi Tuliram Ronghang jongsi klem un, BJP atum klem un asonte PGR, VGR te eviction klempo kente. Karbi Anglong Autonomous Council of Rong asar mati. Lasi labangso rong asar atum, rong asar atum aning chibi nangji non. Nangli jongsi pini Ambani Adani aphan longle kipi along chedondundet pulotangte penap nangli lo. Longle kebisar along nangtum kedonji, kedodunji ot avelo lake bage. Nanglitum ning chibi tu lake. Rong asar atum ot avedetji lake. Paragraph 3A along pulo lease ta pi-un-e, lapen kopine bondhok ta pi-un-e pusi pudaklo. Ante Karbi rong asar amei atum pulo. Sixth Schedule tingnedetlo mante. Lahelo ning keduk dam abang ke non. Lasi hala bak rong asar atum ta mekar aphan langplot si pini abang ke chedon-etlo pusi pu. Seta hadak longle phovek phovek ke pini longle pi thekthe lang konta alangtum chepaklang hailo. Chepaklang, lasi chepaklanglo. Jema thapilo, neli reng kachok. Seta labang ke chokche. Pirthe ke edet jongsi avete nangli nuvet ke nangli thangta le ave lake. Elongle do nanghelang. Lasi pini ilitum dak Ruilangso arat atum aphan choro nangji. Lapen BJP atum aphan pare do nangji. Nang kongkang cheplang dunri noi pini pen ke. Labangso kongkang cheplang dun pele atum aphan det kevirji anatsi kedun pu lake. Ilitum ejakong abang chini nangji. Amar odhikar bilak janibo lage. Lasi সেই অধিকাৰটো আমি জানিব লাগে। আমি ভোট দিছো যেতিয়া আমি আঁচনিও পাব লাগিব। আপোনালোকে কেলে অফিচত যাবলৈ এলাহ কৰে? না খানে দুংগা, সেইটো শ্লোগান আছে। তোকো খাব নিদিওঁ, মই নাখাওঁ, কিন্তু এইটো শ্লোগান তেওঁলোকে পাহৰিলে, উল্টা, তুমকো নাই খানে দুংগা, মে সব খাউংগা ক'ব। হয়তো এতিয়া তুলিৰাম ৰংহাঙে যিমান স্কিম আছে, সি অকলে খাই লৈছে এতিয়া। বাকী MLA, CEM, EM বিলাক নাপায় এতিয়া। তেওঁলোকে চাকৰি দিব নোৱাৰে, কণ্ট্ৰেক্ট বিল দিব নোৱাৰে, খালি তুলিৰাম ৰংহাঙে। সেইকাৰণে তেওঁলোকৰ শ্লোগানত পৰিলে, তুমকো খানে নাই দুংগা, সব মে খাউংগা। সেই তেওঁলোকৰ শ্লোগান এতিয়া। Dei, lasi kadokave chorolo, atum asar aphan Alangli pen alam jumesen jumesen pathan nang.